croeso mawr iawn i chi i sesiwn Lingo Newydd, rhan o'r pentre dysgu Cymraeg yn Rwyl AmGen. Wan ta, sesiwn Lingo Newydd, os ydych chi ddim yn gwybod, Lingo Newydd ydy cylchgrawn mewn Cymraeg syml i ddysgwyr ar bob lefel. Mae'n cynnwys natur, gwleidyddiaeth, newyddion, ffasiwn, bwyd, cerdded, Cymru, pob math o bethau. Ac mae o'n dod allan yn dod mas bob 2 fis. Felly sesiwn Lingo Newydd ydy hwn, a Dylan Iorwerth ydw i, a dwi'n un o'r tîm sy'n helpu i sgrifennu Lingo Newydd. Wan, yn y sesiwn yma, dwi'n mynd i holi person arbennig iawn. Mae hi'n dod o wlad sy'n bell iawn o Gymru, mae hi'n ddeietegydd, mae hi'n gogydd arbennig achos mae hi'n gogydd figan. Mae hi'n gwneud fideos ar y we i ddangos sut i goginio bwyd figan. Ac mae hi wrth gwrs wedi dysgu Cymraeg ac roedd hi yn ffeinal Dysgwr yr Gŵyl eleni. A'i henw hi ydy Elisabeth Haljas. Ydw i'n deud yr enw'n iawn, Elisabeth? Perffaith. Da iawn, da iawn. Ia, i ddechrau ni'n deud, ydych chi'n dod o wlad bell iawn. Felly, ydych chi eisiau deud o ble ydych chi'n dod? Wel, mae Estonia yw un o'r wledydd Baltic. Mae ein cymdogion i'w Rwsia, i'r dwyrain, y Ffindir i'r gogled, y Sweden i'r gorllewin ac Latvia yn y de. Ac yn fy marn i, mae Estonia'n debyg iawn i Gymru. Mae'r maint yw tua 2 waith o maint Gymru, ond mae boblogaeth dim ond hanner o boblogaeth Gymru. Ond dwi'n hoff iawn o Nghaerdydd achos mae'r maint a boblogaeth yn Nghaerdydd yn debyg iawn i darlun o lle dwi'n dod. Iawn, dwi am holi rhagor i chi am eich hanes, ond mae yna gyfle hefyd i bobl sy'n gwrando holi cwestiynau. Felly os ydych chi eisiau holi cwestiwn i Elisabeth, ymunwch gyda ni a gewch chi gyfle i holi'r cwestiwn. Ond Elisabeth, oeddech chi o Estonia, felly sut mae rhywun o Estonia yn cyrraedd Cymru? Wel, symudiais i Brydain, 9 mlynedd yn ôl nawr, achos es i brifysgol yn Aberdeen i wneud maeth a iechyd yno. Ac wedyn symudiais i Lundain i gael gyrfa fel gogydd figan. Ond ar ôl 3 blynedd, ro'n i'n meddwl dwi ddim eisiau defnyddio fy nwylo o hyd. Ac ro'n i'n hoffi o wneud rhywbeth mwy gyda fy menydd, felly chwiliais i am rhywbeth arall i astudio ac des i o hyd i ddietedig. Ac mae'r cyfle perffaith i fi yma, achos maen nhw'n talu fi i wneud y cwrs sy'n arbennig iawn, ac mae rhaid i fi gweithio yn gwasanaeth iechyd yn y gig ar ôl i mi gradio, felly mae'n just gyfle berffaith i gael y grad arall i helpu bobl ac bod rhan o'r gig. A pa goleg ydy hwn? Pa goleg ydych chi'n astudio? Mhrifysgol Metropolitan Nghaerdydd. Felly damwain oedd dod i Gymru neu oeddech chi'n deud, dwi eisiau mynd i Gymru? Wel, y tro gyntaf mi dod i Gymru oedd 2 blynedd a hanner yn ôl. Daethon ni des i yma gyda fy'n cariad am trip diwrnod, felly daethon ni ar y bws o Lundain ac buon ni yma efallai am 4 awr neu rhywbeth, ac wedyn aethon ni nôl i Lundain, ond y tro gyntaf oedd ac ro'n i'n meddwl, faswn i'n hoffi byw yma. Dyw'r ddinas dim yn drwg o gwbl, yn gweithgar iawn. Dwi'n meddwl na cath oedd hwnna'n pasio? Mae hi eisiau bwyd, ond bydd fy'n cariad yn dod a bwyd o hi. A beth ydy enw'r gath? Pickles yw hi. Reit, hi'n hoffi pickles.
Mae pickles ddim yn hoffi pickles, ond dyn ni'n hoffi ond dyn ni wedi mabwysiadu hi flwyddyn yn ôl nawr. Reit, wel, geith Pickles ofyn cwestiwn hefyd os di eisiau. Wan te, da chi wedi dod i Gymru, da chi yn y Brifysgol Metropolitan, ond pam dysgu Cymraeg? Wel, pan ddeis i yma tro cyntaf, ro'n i hefyd meddwl pan dwi wedi gweld Cymraeg o fy cwmpas i yn pob man, sut ydych chi'n sillafu neu sut ydych chi'n anganu'r geiriau, wedyn rhoi diddordeb gyda fi o hyd. Ond ro'n i'n hoffi dysgu'r iaith am ryw lefel, ond pan dechreuais i dysgu a gwybod mwy am y hanes o'r gwlad ac pa mor bwysig yw'r iaith, ro'n i'n meddwl basai hi'n well i fi siarad cystal i siarad â phobl, siarad â chleifion yn yr ysbyty. Felly, roedd hynny fy nod i bod yn digon rhugl i siarad yn fy gwaith yn y dyfodol. Felly, dwi wedi bod yn trio i ddysgu digon gyflym i bod yn rhugl erbyn i mi graddio. Felly, da chi'n astudio, mae'n gair anodd i'w ddweud, dieteteg. Dieteteg. Felly, da chi'n astudio diet. Felly, sut fyddi chi wedyn yn mynd i siarad gyda pobl a dweud dyma diet gwell? Dyna ydy'ch gwaith chi? Wel, mae hynny basai bod rhaid o'r gwaith, ond hefyd dwi wedi dysgu llawer o bethau fel gordewdra neu clefyd y calon, clefyd y siwgr, neu alergiaid hefyd, neu gyda phlant os mae problemau gyda nhw. Enghraifft gyda alergiaid llaeth neu rhywbeth fel hynny. Ond mae'n jyst bob math o broblemau ti'n gallu dychmygu pan ti mewn ysbyty am ryw reswm. Mae'n amlwg bod rhywbeth yn digwydd gyda dy diet hefyd. Felly, dwi ddim yn siŵr gyda phwy fyddai'n gweithio, ond dwi'n edrych ymlaen achos mae'n jyst llawer o rhesymau gwahanol. Mae bobl yn angen dietegydd i gweithio gyda nhw. Felly, mae'n jyst popeth ti'n gallu meddwl amdano. Bydd dietegydd yn rhan o'r triniaeth. Nawn ni siarad eto am fwyd, ond dwi eisiau mynd yn ôl i Estonia. Felly, fues i ddwywaith yng ngwledydd y Baltic, ond yn Latvia, Lithuania, nid yn Estonia. Mae'n ddrwg gen i. Ond ro'n i yno yn y 90au, 92, ac roedd Lithuania, Latvia, Estonia newydd ddod yn rhydd. Dych chi'n cofio hynny, neu dych chi rhy ifanc? Dwi rhy ifanc, mae'n ddrwg gen i. Ceis fy'n gen i ym 1993, felly pan roedd Estonia'n rhydd o hyd. Felly, cyn hynny, roedd Estonia yn rhan o'r Undeb Sofietaidd. Felly, ydy pobl yn cofio am hynna? Ydy hwnna yn dal i boeni pobl? Yn bendant mae pobl yn cofio hynny. Mae'r pryder efallai o hyd mewn meddyliau bobl. Felly maen nhw'n poeni am beth mae Rwsia'n gallu wneud yn y dyfodol hefyd. Achos ar ôl i ni cael fy annibyniaeth, caeth Ukraine trafferth o Rwsia wedyn. Felly fel wlad bach iawn, mae bobl yno yn bendant yn meddwl beth fydd yn digwydd, ond o leia mae European Union gyda ni o hyd. Nid yma, ond yn Estonia.
A mae pickles yn trio dod i fewn i'r sgwrs trwy'r amser, chwarae teg. Ie, mae hi'n rhan o bob dosbarth. Chwarae teg, chwarae teg. Wan ta, da chi'n siarad Estoneg Ie, fel mamiaeth. fel mamiaith, felly pa mor bwysig ydy'r iaith yn Estonia? Yn bwysig iawn. Yn y gorffennol, roedd llawer o drafferth rhwng bobl Estonia a bobl o Rwsia, achos roedden nhw ddim yn siarad Estoneg, felly roedden nhw'n meddwl does dim rhaid iddyn nhw siarad Estoneg, maen nhw'n byw yn Estonia. Ond erbyn hyn mae bethau wedi gwella. Ond dwi'n meddwl mae bobl, achos mae Estonia yn gwlad bach iawn, mae'n bwysig iawn i bobl i ddysgu ac i siarad Estoneg. Felly, mae pawb yn siarad Saesneg hefyd, ac ti'n gallu deithio gwmpas neu byw yno am flynyddoedd heb siarad gair o Estoneg, mae'n dal yn bwysig i bobl. Efallai cymharu yr un beth yw yn y gwlad yr iach, lle mae pawb yn siarad Saesneg hefyd, ond i gweithio gyda phobl eraill efallai, nid fel twristiaeth, mae rhaid i ti siarad yr iaith leol. Ydy hynny'n debyg yng Nghymru, ydych chi'n meddwl? Mewn un ffordd, ond hefyd achos mae bawb yn siarad Saesneg, wel, mae bron bawb yn siarad Saesneg, bas o'n i'n dweud. Dyw hi ddim mor bwysig, hefyd achos mae'r llawer o bobl ddim yn siarad Gymraeg. Dyw bawb ddim yn cytuno os dylai pawb yn dysgu Cymraeg neu ar ba lefel dylen nhw ddysgu Cymraeg. Dwi'n meddwl mae rhai o bobl sy'n siarad Cymraeg yn meddwl bod yr iaith yn bwysig iawn, ond mae bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg a sydd ddim yn hoffi siarad Cymraeg neu ddysgu Cymraeg, dydyn nhw ddim yn gweld pam mi siarad Cymraeg, achos mae pawb yn dros y lle gyd yn siarad Saesneg, felly pam mi ddysgu ieithod o gwbl. Ond i fi dod o Estonia, lle mae rhaid i ni ddysgu o leia 3 iaith gwahanol, mae'n just naturiol i ddysgu ieithoedd. Pan oeddech chi yn blentyn yn Estonia yn Tallinn, sut le oedd Estonia i blentyn? Wel, ces i blentyn dod dda iawn yn fy marn i. Doedd ddim poeni gyda fy rhieni i mynd allan a i chwarae gyda ffrindiau, mynd am dro, mynd i'r ysgol ar ben fy hun pan o'n i'n 6 neu 7 oed neu beth bynnag, ac i dod nôl o'r ysgol a aros yn y tŷ ar ben fy hun am oriau wedyn. Dwi'n meddwl oedd, achos ro'n i'n byw yn y brifddinas, roedd llawer o bobl o gwmpas, ond doedd dim problemau. Ro'n i'n ces i fy magu mewn ffordd rhydd iawn, allais i wneud beth bynnag ro'n i eisiau. Wel, mae hynna'n swnio'n braf iawn, felly pam dod i wledydd Prydain? Wel, doedd dim cwrs ar gael yn Estonia yn unrhyw brifysgol i ddysgu maeth. Felly, roedd rhaid i fi adael Estonia ac roedd Prydain yn dewis hawdd, achos ro'n i'n siarad Saesneg ar y pryd yn digon da. Ac es i i'r Alban, lle doedd dim rhaid i fi talu am y cwrs hefyd, achos dwi'n dod o Estonia, felly roedd just dewis hawdd i wneud i fi i symud yma, ac ar y pryd roedd fy mam yn byw yn Lloegr hefyd, ond symud hi nôl i Estonia mis ar ôl i mi symud i'r Alban, felly dyn ni ddim wedi cwrdd yma. Pam gych chi a diddordeb mewn maeth, mewn nutrition felly? Dwi ddim yn hollol siŵr, ond pan dwi'n meddwl am fy mhlentyn dod, doedd dim... Wel, roedd diddordeb gyda fi am blynyddoedd. Pan o'n i'n fy 60au, doedd dim
do'n i ddim yn smygu neu yfed alcohol neu bethau fel hynny. Ro'n i'n 15 oed pan troiais i figan. Felly, dwi ddim yn siŵr, ond dwi wastad wedi bod yn meddwl am maeth ac pa mor bwysig yw chi ar gyfer y iechyd. Felly, hoffais i osgoi clefyd y calon ac beth bynnag bethau fel hynny yn y dyfodol. Felly, hoffais i gwybod ac yn bwyta ac yn byw yn iach mwyn osgoi y clefyd. Reit, cwestiwn arall, pam arall? Dych chi'n 16 oed, 15 oed, a dych chi'n troi'n figan. Pam? Cwrddais i rhywun yn Estonia sy'n dod o Lundain, sydd wedi bod yn figan efallai am 4 blynedd ar y pryd, ac yn llysieuwr am blynyddoedd cyn hynny. Achos, fel pawb yn gwybod pan maen nhw wedi cael y geni ac yn gwybod popeth am maeth, mae rhaid i chi bwyta beth i chi gwrthgwrs. Felly, pan dwi wedi cwrdd ag rhywun sydd ddim yn bwyta gig am blynyddoedd, ro'n i'n meddwl efallai mae hynny'n bosib. Felly, nes i ymchwil fy hun, ac pan deisio hyd i dim ond un vitamin sydd ddim mewn bwyd figanaidd yn naturiol. Doedd ddim cwestiwn i fi troi figan, achos mae'n well ar gyfer amgylchedd ac ar gyfer anifeiliaid ac ar gyfer fy iechyd fy hun. Felly, does dim cwestiwn yno i fi. Mae'n jyst yn gwell ar gyfer bobeth. Be sy'n bwysica, be sy'n fwyaf pwysig i chi? Iechyd, amgylchedd, anifeiliaid neu y tri? Y tri, mae popeth yn bwysig i fi. Felly, os mae rhywbeth yn gwell ar gyfer amgylchedd, ond nid efallai, ond sy'n dod o, sy'n gael y gwneud gan ddefnyddio anifeiliaid neu beth bynnag, dwi'n meddwl am fy iechyd, ac dwi ddim eisiau defnyddio anifeiliaid ar gyfer fy hun. Dim ond fel pickles yn byw gyda ni. Felly, mae'r tri o dal yn bwysig i fi. Rwan, pan fues i yn Nghaerdydd y Baltig yn y 90au, roedd llysieuaeth, pobl oedd dim ond yn bita llysiau, roedd hynny'n beth anarferol iawn. Oedd figaniaeth, doedd neb yn sôn am figaniaeth. Felly, pa mor anodd oedd hi'n anodd yn Estonia? Roedd hi fwy na 10 mlynedd yn ôl nawr, pan troiais i figan. Ac roedd digon o bobl yno ar y pryd yn figan, felly doedd hi ddim rhywbeth newydd sbon sydd bobl ddim yn deall o gwbl. Ond pan yn y Prydain, mae llawer o bethau yn yr archfarchnadoedd sy'n, maen nhw'n dweud accidentally vegan, felly sy'n just dim yn gynnwys bethau o anifeiliaid. Yn Estonia, dwi'n meddwl oedd mwy o bethau yn arbennig figanaidd yn yr archfarchnadoedd ac yn llai bethau sy'n accidentally vegan. Felly mae'n jyst yn tipyn gwahanol, ond mae llaeth yn bwysig iawn yn Estonia. Felly, mae popeth yn drydach nag yma yn bendant. Enghraifft, y llaeth soia neu rhywbeth fel hynny yw 2 waith y pris na beth ti'n cael yma. Felly, mae'n drydach. Dim yn anodd, ar hyn o bryd dim yn anodd, ond oedd e'n iawn os ti'n gallu coginio gartre. Os ti ddim eisiau coginio gartre, ond eisiau bwyta mas 10 mlynedd yn ôl, roedd hynny, fasai hynny'n fwy anodd yn bendant na ar hyn o bryd. Y cam nesaf yn y stori ydy Llundain, a bod yn gogydd figan. Felly, mewn sut fath o lefydd, llawer lle neu jyst un lle? Llawer lle. Dwi'n meddwl ces i efallai 6 neu 7
swydd gwahanol dros y 3 blynedd pan o'n i yna. Dechreuais i mewn bwyty yn Notting Hill. Roedd nhw'n dweud bod yr bwyty yn iachus, yn vegan, ac roedden nhw'n gwneud bwyd amrwd hefyd. Ond pan dwi'n meddwl yn ôl nawr beth roedden nhw'n gwneud, roedd hynny ddim yn iachus, ond falle yn blasus iawn. Roedd y bwyd yn blasus. Wedyn symudais i bod prif gogydd mewn un start-up fel caffe newydd Sbon. Wedyn roedd hynny yn Richmond, ac wedyn des i nôl y lle newydd Sbon hefyd, lle o'n i'n prif gogydd, ac yn rheoli'r cogyddion eraill, sydd oedd efallai 4 nit i ffwrdd i Nghaerdydd, ni'n byw felly yn Llundain, mae hynny'n arbennig iawn. Wedyn tai bwyty gwahanol, ac yn y diwedd roedd yn bwyty sydd oedd sydd yn gwneud pethau gyda ci, gyda ciwiar a gyda sbon hefyd. Dwi ddim yn siŵr beth yw hi yn Cymraeg. Ond dyma pan dwi wedi penderfynu i symud ymlaen ac peidio bod yn gogydd. Reit. Wan ta, un cwestiwn anodd am y diet. Da chi'n ddietegydd, da chi yn rhoi cyngor i rywun sydd falle yn bita cig. Ydy hynna'n anodd? Nac ydy, achos pan dwi'n meddwl am beth maen nhw'n bwyta bob dydd, dwi jyst eisiau iddyn nhw'n gwella eu diet. Felly, os maen nhw'n bwyta dim ond bwyd gyflym neu rhywbeth fel hynny, symudio i gael fish fingers i'w cam nesaf, achos mae jyst cael mwy o maeth ynddo na efallai KFC, QER neu beth bynnag hynny. Felly, dwi yno i ysbrydoli nhw, i ffeindio beth maen nhw'n gallu newid mwyn cael diet gwell, na just i ddweud beth dylen nhw'n bwyta fel diet perffaith neu felly just un cam ar y pryd, nid fel dyma beth dylech chi wneud yn y diwedd. Yn araf iawn. Ydy Cymru, ydy Caerdydd yn lle da i vegan os ydych chi eisiau mynd allan, mynd mas i gael pryd vegan? Yn bendant. Mae llawer o llefydd sy'n vegan, yn hollol vegan, ac hefyd mae llawer o dafarnau neu bwyty yn cael bwyd veganiaidd ar y bwydlen. Mae'n hawdd iawn, ond dwi ddim yn hoff iawn i fynd allan i bwyta. Mae'n well i fi bod yn y gegin yma ac yn coginio efallai 2 awr bob dydd. Felly, dyn ni wedi cyrraedd Cymru. Dych chi wedi dweud, dwi'n dysgu Cymraeg achos bydd yn ddefnyddiol yn y gwaith. Ond, ydych chi wedi dod yn hoff o'r diwylliant hefyd? Dwi'n hoff iawn ro'n i'n ces i swydd yn Theatr y Sherman, lle hefyd achlesu mynd i gweld y dramaoedd yn rheolaidd. Fe ro'n i'n gwirfoddoli yno, felly welais i mwy o'r dramaoedd fel pan ro'n i'n gwirfoddoli. Dwi'n hoff iawn o theatr, dwi'n hoff iawn o gerddoriaeth Cymraeg hefyd. Ro'n i'n hoffi bod rhan o'r Eisteddfod yn gorfforol, ond dyma ni yn y sefyllfa yma. Flwyddyn nesaf. Felly, da chi'n hoffi darllen.
O, llawer. Beth am syniadau i bobl, pa lyfrau Cymraeg sy'n llyfrau da? Wel, mae'n dibynnu o'r dy lefel Gymraeg di. Llyfr gyntaf brynais i ddarllen oedd Ffenestr gan Lois Arnold. Ac mae storiau ynddo o tair lefel gwahanol ar gyfer mynediad, ar gyfer Sylfaen ac ar gyfer canolradd. Felly mae'n neis iawn i ddarllen nhw. A darllenais i nhw, dwi'n meddwl, pan nes i cwrs yr haf y llyned ar lefel Sylfaen. Felly, roedd hi'n da, roedd hi'n iawn i fi darllen ar lefel Sylfaen. Ac wedyn darllenais i llawer o bethau gwahanol. Dwi'n cofio pan o'n deithio yn Awstria ac es i Hwngari ar ôl hynny. Dwi newid gorffen y llyfr Budapest pan cyrraeddais i yn Budapest. Felly ro'n i'n jyst meddwl am y llefydd maen nhw wedi siarad am yn y llyfr. Ond dwi'n meddwl fy hoff lyfr yn Cymraeg yw yn ei gwsg, dwi'n meddwl. Mae'r rhan o'r gyfres amdani hefyd ar gyfer lefel Sylfaen, dwi'n meddwl. Ond mae'n jyst doniol iawn ac yn gyffrous efallai. Dwi'n hoff iawn o'r llyfr hwn. Beth arall? Llyfr dyn ni wedi darllen yn lefel canolradd, beth nes i nawr drwy'r blwyddyn diwetha, oedd Bywyd Blodwen Jones. Dwi ddim wedi darllen yr ail neu y trydydd y llyfr ar ôl hynny, ond roedd y llyfr yma yn ddoniol iawn hefyd. Ac llyfrau nid ar gyfer Dysgwr, dwi wedi darllen Y Zoo gan Tudur Owen. Ro'n i'n gwrando arno gan Llyfr Llafar. Ac Bethan Gwanas, hi yw fy ffrind, ro'n i'n gwrando arno fe hefyd. Ac nawr mae rhaid i fi mynd nôl i parhau gyda'r gyfres gyda hi oedd fy ffrind, achos dechreuodd gyda dwi ddim yn siŵr dweud hynny, gyda diwedd agored efallai. Rwan dwi'n gweld tu cefn i chi, mae yna gitar. Felly, oeddech chi'n dweud chi sy'n canu'r gitar? Wel, dwi'n trio. Ges i gwersi pan o'n i'n byw yn yr Alban. Ac wedyn, wel, mae well gyda fi canu'r gitar bas, ond mae gitar 12 string gyda fi yno, ac gitar electric ac gitar bach iawn sy'n efallai fel ukulele ym Mhrasil o'r enw Cavaquinho. Felly dwi'n trio ac mae'n ffordd dda i treulio ar amser efallai rhwng dosbarthau neu rhwng ysgrifennu fy nhraethawd hir. Mae cerddoriaeth yn bwysig iawn yn Estonia, yn dydy? Ydy, yn llawer iawn. Mae traddodiad gyda ni am mwy nag 150 o blynyddoedd erbyn hyn o dod gyda'n gilydd ac yn canu mewn corau. Mae'n bwysig iawn, ac dwi'n meddwl bron bawb yn Estonia yn rhan o gor yn yr ysgol o leia, os nad pan maen nhw fel oedolion, ond yn yr ysgol yn bendant. Ac yn amser yr Undeb Sofietaidd, ydwi'n iawn roedd cerddoriaeth yn bwysig yn y frwydr am ryddid? Dwi wedi cofio beth yw frwydr. Is that war? Wel, battle, struggle. Dwi ddim yn gwybod hynny, ond roedd yn ystod y Sofiet, yr Undeb Sofietaidd, roedd y festival yn bwysig iawn i ni'n dod gyda'n gilydd ac yn canu mewn Estoneg.
o'r ddechrau dydyn ni ddim yn gallu canu yn Estoneg, dim ond canau yn Rwsieg ac beth maen nhw wedi dweud wrthyn nhw, dyma beth dyn ni'n gallu canu. Ond dwi'n meddwl yr amser Gorbachev, roedden nhw wedi bod yn gallu canu un neu dau ac yn fwy canau yn Estoneg nes ymlaen. Felly, dyn ni'n deud am Gymru, Gwlad y Gân, falle bod Estonia hefyd, ond beth ydych chi'n feddwl o gerddoriaeth Gymraeg? Dwi'n hoff iawn o gerddoriaeth yma, ond dwi'n meddwl pan dwi'n meddwl am beth sy'n boblogaeth ar y pryd, mae Cymru, wel, efallai 20 mlynedd yn ôl y byd arall. Felly mae llawer o bethau fel pop-rock sy'n boblogaidd ar hyn o bryd, ac mae llawer o bandiau yn swnio'n eitha syml, ond hefyd mae canau gwerin yn bwysig iawn yma hefyd. Wel, dwi'n hoff iawn o Dafydd Iwan ac llawer o caneuwr gwahanol sy'n wneud canau gwerin, achos ti'n gallu hefyd dysgu am yr hanes o'r caneuon. Efallai yma o hyd, mae hynny'n dysgu llawer o beth sydd wedi digwydd yn Cymru, neu roedd dwi ddim yn gallu cofio'r enw yn gywir, ond gyda o'r band Flwyddyn neu beth fel hynny, roedd tan, beth am cynnau tan yn llun. Tan yn llun. Gan Plethin. Plethin yn canu, ia. Yndi, mae honna'n gan yn sôn am losgi ysgol fomio ym Mhen Llŷn yn 1936? 1936 dwi'n meddwl, ia. Oes na ganeuon, cantorion eraill ydych chi'n hoff iawn ohonyn nhw? Nain Bach yw un o fy hoff cantores neu band. Canu gwerin modern, ie? Ie. Wahanol, ie. Golwg newydd, gwneud canu gwerin mewn ffordd newydd, falle, ie? Ie. Ond maen nhw'n just neis ac yn efallai yn araf, ond dwi'n hoffi dysgu gyda caneuon pan dwi'n dysgu y geirfa, ac dwi'n gallu canu gyda'r caneuon, ond does dim geiriau ar gael gyda unrhyw can o Nain Bach, felly mae'n anodd iawn i fi i just yn gwrando heb deall popeth. Ond ydy hwnna'n yn un tip felly i ddysgwyr bod mae gwrando ar ganeuon yn gallu bod yn help i ddysgu'r iaith? Os maen nhw'n hoffi dysgu'r iaith gyda caneuon ydy, achos dwi wedi dysgu llawer o geirfa yn Portugaleg o'r caneuon. Felly, dwi'n meddwl dysgais i rhan fwyaf o Portugaleg gyda chaneuon. Felly, hoffais i wneud yr un beth gyda Chymraeg, ond falle nid yn digon llwyddiannus erbyn hyn, ond mae'n ffordd da yn bendant i ddysgu fel egol. Llwyddiannus iawn fydden ni'n dweud, ond ydych chi'n siarad Portugaleg hefyd felly? Wel, dwi'n trio siarad. Ro'n i'n dysgais i fy hun efallai 10 mlynedd yn ôl pan o'n i'n yn Estonia, ac nawr dwi eisiau siarad yn well. Felly dwi'n cael gwersi eto. Wel, nid eto, dwi'n cael gwersi achos dwi beth wedi cael gwersi yn Portugaleg o'r blaen. Wedyn, o ran diddordeb, pa ieithoedd eraill ydych chi'n siarad? Wel, dwi ddim yn siarad llawer o ieithoedd, ond dwi wedi dysgu llawer o ieithoedd. Estoneg yw y mamiaeth, wel, baswn ni'n dweud Saesneg yw y mamiaith arall, ond dysgais i hynny yn yr ysgol. Dysgais i Rwsieg am rhai 6 mlynedd, dwi'n meddwl, ond eto dwi wedi anghofio bron popeth, felly dwi'n cael gwersi eto. Dysgais i Almaeneg am rhai 2 flynedd, ond dwi ddim yn gallu cofio unrhyw beth erbyn hyn.
Wedyn dysgais i Portugaleg ar ben fy hun ac Sbaeneg. Ges i Sbaeneg yn y brifysgol y tro gyntaf am 2 flynedd. A wedyn dwi'n hefyd, nes i rhywbeth o'r certificate yn iaith arweinydd, sign language. O, iaith arwyddo. Arwyddo, ia. Ond hoffwn i cael fel lefel 2 neu lefel 3 yn hynny, ond dwi'n meddwl ar ôl i mi gorffen gyda dosbarthau Cymraeg. Digon teg, digon teg. Beth am eich diddordebau eraill? Wel, dwi'n hoff iawn o gadw'n heini, felly dwi'n hoffi redeg yn enwedig yn ystod y cyfnod cloi, pan does dim llawer o bethau gwahanol i wneud. Fel arfer, dwi'n mynd i ddringo yn boulders, ond byd y ganolfan yn agor eto, dwi'n meddwl erbyn y diwedd y wythnos neu dechrau y wythnos nesaf. Felly canolfan ddringo ydi boulders, ie? Ie, ydi. Dwi'n seiclo i bob man, felly dyma ffordd i gadw'n heini, ac dwi'n sglefrio hefyd pan oes digon o haul ac dim wedi bwrw glaw, felly dim yn llithrig ar y ffyrdd. Weithiau dwi'n edrych ar bethau ar Netflix neu beth bynnag, ond does dim llawer amser sbar a dweud y gwir rhwng astudio llawer amser dwy swydd rhan amser ac astudio Cymraeg ac coginio. Ydw i'n iawn bod eich cariad yn hoffi cadw'n heini hefyd? Ie. Achos dwi'n meddwl bod fi wedi gweld rhywun yn gwneud stretches yn ymestyn yn y drych y tu ôl i chi. Dwi'n meddwl mae wedi bwydo'r gath nawr. O, da iawn, chwarae, da iawn. Mae Pickles yn hapus. Ie. Ond mae yn dringo'n llawer gwell na fi hefyd, ac mae'n seiclo hefyd, ie. Da iawn. Felly, beth ydy'r cynllun at y dyfodol? Di chi eisiau aros yng Nghymru? Wel, mae rhaid i fi aros yn Nghymru am 2 flynedd ar ôl i mi graddio, felly dyma beth mae rhaid i fi wneud. Ond ar ôl hynny, dwi ddim yn siŵr, mae'n dibynnu ar y Brexit hefyd yn bendant, beth fydd yn digwydd, ac os mae'r beth maen nhw wedi meddwl amdana i fel rhywun sydd ddim yn dod o Brydain yn y gwaith. Ond dwi ddim yn siŵr, hoffwn i mynd i byw yn y Gwlad yr Ia am flwyddyn, ond ar ôl hynny, dwi'n hoff iawn o Nghaerdydd, a dweud y gwir. Faint o Gymru heblaw Caerdydd ydych chi wedi weld? Ydych chi wedi teithio i'r gogledd? Na, dim eto, achos does dim car gyda ni, mae'n just anodd i mynd i deithio yn enwedig i'r gogledd, dwi'n meddwl. Ond pan dyn ni wedi cael car am diwrnod neu 2, dyn ni wedi mynd i'r Banau Fyrcheiniog ac mynd i gerdded o gwmpas yno. Ac wedyn aethon ni i'r Abertawe unwaith. Ac wedyn dyn ni wedi bod i'r Gorllewin i Tiddewi ac yna cerddon ni i gyrraedd at y Blue Lagoon. Ie. Felly, ond ydych chi'n mynd i weithio, ydych chi'n gweithio yn y gogledd flwyddyn nesaf? Ar y leoliad, felly am 6 mis. Wel, os ydych chi'n caru Caerdydd, os ydych chi'n hoffi Caerdydd, fyddwch chi'n caru'r gogledd. Achos dwi'n dod o'r gogledd. Ond na ni. Un peth dwi eisiau gofyn i chi hefyd, ydych chi wedi bod yn codi eich breichiau a dwi'n gweld tatŵs. O ie, mae llawer gyda fi. Beth ydy stori'r tatŵs? Wel, dechreuais i gyda un sy'n dweud vegan, ond wedyn troiais i fy mreichiau i bethau fel Wall of Fame efallai, achos mae llawer o tatŵs o bandiau dwi'n dwylio ar, felly dyma Uriah Heep, dwi ddim yn gwybod os ti'n nabod nhw, ac dyma David Bowie neu Scorpions neu Wishbone Ash, Foreigner.
Ac wedyn hefyd mae dwi wedi cael bobl o'r bandiau i llofnodi ar papur, ac wedyn dwi wedi cael ei tatŵ ar fy mreichiau o gwmpas y band ar fy mraich. Reit, yr un nesa, rhaid i chi gael tatŵ o Dafydd Iwan hefyd. Wel, ac hefyd mae rhaid i fi ei gwrdd ag fe, felly. Ardderchog. Wel, Elisabeth, diolch yn fawr iawn i chi am siarad, a llongyfarchiadau hefyd ar ddod i ffeinal Dysgwr yr Ŵyl. Felly da iawn, a diolch yn fawr am siarad. Pob lwc gyda gyrfa fel dietegydd, a pob lwc gyda'r bwyd figan hefyd. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr am ofyn i fi bod rhan o'r sgwrs. Diolch yn fawr. Wel, na i jyst gloi trwy ddweud Lingo Newydd, sesiwn Lingo Newydd ydy hon. Felly mae Lingo Newydd, da chi'n gallu prynu Lingo Newydd. Da chi'n gallu prynu Lingo Newydd trwy'r post. Da chi'n gallu mynd ar y we. Y cyfeiriad ydy golwg 360. Dyna ni, Lingo, diolch yn fawr. Golwg 360.cymru/Lingo Newydd. Dyma ni os ydy Elisabeth yn gallu dangos rai. Dwi hefyd yn gallu dangos yr un mwyaf newydd. Felly mae hwn mas heddiw. Ond diolch i Elisabeth am ddangos casgliad da iawn o Lingo Newydd. Felly diolch i chi hefyd, diolch i chi gyd am wrando. Felly o Nghaerdydd ac o Lambed, lle mae Lingo Newydd, ac o Estonia, nos da. Nos da.